Ich weiß net, hey. Was is denn? Ah ja, die Fitnessarmbanduhr, die du mer zu Weihnachten gschenkt hast. Ja, was is denn mit derer? Is kaputt oder was? Ich bin mer net sicher. Aufzeichnet hat's nix. Ja, wahrscheinlich is die Batterie leer. Mein Gott, tu emol her. Also, die Batterie is völlig in Ordnung. Du hast die nur net bewegt. Die Uhr, die kann nur was aufzeichnen, wenn man sie bewegt. Ja, sag emol, was is denn? Taugt's dir net? Na, überhaupt net. Is das Armbandl z eng? Na, das is net. Mein Gott, was is denn dann? Sag's halt. Das Ding is eher schädlich für mei Gesundheit als wie nützlich. Wie das? Ja, früher war ich einfach nur faul. Aber ich hab mer nix denkt dabei. Und jetzt wer's ständig dran erinnert. Boah, und seitdem bin ich faul und depressiv. Das kann ja net gesund sei. Mei, du wieder. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.